ថ្ងៃនេះ7ខែពិសាឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនឹងថ្ងៃអាទិត្យទី18ខែមេសាឆ្នាំ2021ក្នុងឱកាសនៃពិធីរាប់បាតបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2561នាពេលខាងមុខនេះសូមពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតិព្រះធម៌មេត្តាចូលរួមចូលកសាង មហាកតនឹងសាលាបាលីដែលកំពុងដំណើរការសាងសង់និងបញ្ចប់នៅជាន់ទី3សពថ្ងៃនេះរីឯសម្ភារៈដែលត្រូវខ្វះខាតនោះរួមមានកំពូលត្រៃសូបានយកមកដាក់ជាសមាគមគ្នា100នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន150ដុល្លារហោជាងមហាកតនេះនៅសល់ទិសខាងត្បូងមួយហោជាងនេះមួយថ្លៃ $1,500 ដុល្លារដោយឡែកការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់សឹងបណ្ដោយ18ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ឯណេះវិញចូលជាសមាគមគ្នា200នាក់ក្នុងម្នាក់ម្នាក់ចូល600ដុល្លារនោះបច្ចុប្បន្ននៅខ្វះចំនួន20%ឈ្មោះទៀតការចូលជាសមាគមគ្នា400នាក់ម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យ600សែនរៀលឬស្មើនឹង150ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន301ទៀតរាល់សំណងទាំងពីរខាងលើប្រសិនបើញាតិព្រះធម៌ពុំមានលទ្ធភាពនិងធនធានទេនោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមតាមសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយទំនាក់ទំនងចូលបច្ច័យកសាងឬសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដា មកខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 616និង 550ឬ 015 560និង 550ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពរីករាយរងចាំទទួលស្វាគមន៍មហាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ពេលវេលាសូមអរព្រះគុណ នឹងសូមអរគុណសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជានីតិទី1នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយចេញពីវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108 សង្កាត់សំរងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជានីតិ1ក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុ អាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 105.5ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃនិងវិទ្យុកល្យាណមិត្តក្រុងបាត់ដំបងចាប់តាមពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ទៀបភ្លឺជារៀងរាល់ថ្ងៃ ព្រះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតនៈ1ព្រះធម្មរតនៈ1ព្រះសង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនឹងជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពកាសូមក្រាបនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះមហាថេរព្រះរាជាគណៈឋានានុក្រម ព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះគ្រូចៅអធិការគ្រប់បណ្ដាពុទ្ធសាសនមណ្ឌលនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំង23រាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅ ពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108 សូមជូននីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរអត្ថកថាក្នុងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរផ្សាយចេញពីវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108 សង្កាត់សំរងក្រោមខ
ខណ្ឌពោសែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាតែងតែបានលើកយកមកចាក់ផ្សាយប្រគេនជូននៅកម្រងអត្ថកថាព្រះត្រៃបិដកខ្មែរប្រគេននឹងជូនដល់សិក្ខាកាមកុលបុត្របានស្ដាប់និងសិក្សាជារៀងរាល់មុនថ្ងៃឧបោសថនិងថ្ងៃឧបោសថសិល លេចិត្តសប្មួយហាត់ទទឹងប្រមាណមួយចំអាមកំរាស់ល្មមសំគូមិនក្រាស់ពេកស្ដើងពេកហើយនឹងចាអសរចុះក្នុងផែនមាសនោះក្នុងថ្ងៃនេះទ្រង់ស្រោចស្រពព្រះសិរិសាតាំងពីព្រឹកព្រលឹមទ្រង់អធិដ្ឋានអង្គបោសត្រង់សោយព្រះក្រយាពេលព្រឹកទ្រង់ដោះព្រះសុគន្ធមាលានិងអភរណៈចេញទ្រង់កាន់ជាតិ តពួរក្រហមដោយផ្ទើមាសទ្រង់បិទទ្វារទាំងឡាយតាំងពីជាន់ក្រោមស្ដេចទ្រង់ឡើងកាន់ប្រាសាទទ្រង់បើកព្រះសីហបញ្ជោផ្នែកទិសខាងកើតទ្រង់ប្រថាប់អង្គុយលើផ្ទៃអាកាសទ្រង់ចាអសរចុះក្នុងផែនមាសទ្រង់ចាព្រះពុទ្ធគុណដោយឯកទេសមុនថាព្រះតថាគតជាអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ដល់ព្រមដោយវិជានិងចរណៈស្ដេចទៅល្អហើយ ទ្រង់ដឹងច្បាស់នៅលោកទ្រង់ជាសារថីទូមានបរោះជាព្រះសាស្តារបស់ទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយទ្រង់ភ្ញាក់ហើយទ្រង់ចែកព្រះធម៌ស្ដេចឧបដឹកក្នុងលោកនេះដូច្នេះតអំពីនោះទ្រង់លិខិតថាព្រះពុទ្ធទ្រង់បំពេញបារមីដប់យ៉ាងនេះទ្រង់ចុះទៅអំពីដុសសិតទ្រង់បដិសន្ធិក្នុងព្រះគភ៌ព្រះមេត្តាការបើកលោកបានមានហើយយ៉ាងនេះការទ្រង់នៅក្នុងព្រះគភ៌ មេត្តាឈ្មោះនេះបានមានហើយការទ្រង់នៅគ្រប់គ្រងផ្ទះឈ្មោះនេះបានមានហើយការស្ដេចចេញព្រះមហាភិលេសក្រមយ៉ាងនេះទ្រង់ផ្ដើមតាំង ទពលិជិតសពីសេចក្តីព្យាយាមដ៏ធំក្រៃលែងយ៉ាងនេះទ្រង់បំពេញទុក្ករកិរិយាយ៉ាងនេះស្ដេចឡើងកាន់មណ្ឌលមហាពោធិប្រថាប់អង្គុយលើអបរាជិតបល្ល័ងទ្រង់ចាក់ធ្លុះសព្វយុត្តិញាណការទ្រង់ចាក់ធ្លុះសព្វយុត្តិញាណជាការបើកលោកហើយយ៉ាងនេះដែលឈ្មោះថារតនៈបែបនេះមិនមានក្នុងលោកព្រមទាំងទេវលោកដូច្នេះទ្រង់លិខិតព្រះពុទ្ធគុណទាំងឡាយដោយឯកទេសយ៉ាងនេះថាទ្របជាគ្រឿងរី ជាចិត្តណាមួយក្នុងលោកនេះឬលោកដតីឬរតនៈណាដែលប្រណិតក្នុងសួរទ្របនឹងរតនៈនោះស្មើដោយព្រះតថាគតមិនមានពុទ្ធរតនៈសូម្បីនេះជារតនៈដែលប្រណិតដោយពាក្យសច្ចៈនេះសូមសេរីសួស្តីចូលមានដូច្នេះកាលនឹងទ្រង់សរសើរព្រះធម្មរតនៈជារតនៈទី២ថាព្រះធម៌ដែលព្រះមានព្រះភាកត្រាស់ល្អហើយល่ะ ដែលវិញ្ញូជនទាំងឡាយក៏បីដឹងចំពោះខ្លួនដូច្នេះហើយទ្រង់លិខិតពោធិ៍ប្រខ័យធម៌37ប្រការដោយឯកទេសថាសត្តពដ្ឋានបួនលក្ខណៈមានអង្គ8ដល់ប្រសើរឈ្មោះថាព្រះធម៌ដែលព្រះសាស្តាទ្រង់សម្ដែងហើយបែបនេះនិងបែបនេះដូច្នេះហើយទ្រង់លិខិតព្រះធម្មគុណទាំងឡាយដោយឯកទេសថាព្រះពុទ្ធជាបុគ្គលប្រសើរបំផុតទ្រង់សរសើរហើយនៅសមាធិនាថាជាធម៌ដ៏ស្អាត បណ្ឌិតទាំងឡាយពោលនៅសមាធិឯណាថាជាធម៌ឲ្យផលក្នុងលំដាប់ទពលិជិត13សមាធិដតេសមាដោយសមាធិនោះរមែងមិនមានធម្មរតនៈសូម្បីនេះជារតនៈដ៏ប្រណិតដោយពាក្យសច្ចៈនេះសូមសេរីសួស្តីចូលមានដូច្នេះតអំពីនោះកាលនឹងទ្រង់សរសើរព្រះសង្ឃរតនៈដែលជារតនៈទី3ថាព្រះសង្ឃសាវករបស់ព្រះមានព្រះភាក ជាអ្នកបដិបត្តិល្អឡាជាស្រ័យបុណ្យរបស់សត្វលោកដូច្នេះទ្រង់លិខិតចូលអសិលមជ្ឈមអសិលនិងមហាសិលដោយឯកទេសថាធម្មតាកុលបុត្រទាំងឡាយស្ដាប់ធម្មកថារបស់ព្រះសាស្តាហើយចេញបួសយ៉ាងនេះពួកខ្លះលះបង់ស្វេតរឆាតបួស ពួកខ្លះលះបង់ភាពជាឧបរាជបួសពួកខ្លះលះបង់តំណែងទាំងឡាយមានតំណែងសេនាបតីជាដើមបួសការបួសហើយក៏បំពេញវត្តបដិបត្តិនេះទ្រង់លិខិតការសង្រួមក្នុងទ្វារ6សតិសម្បជញ្ញៈសេចក្តីត្រេកអរក្នុងការចម្រើនសេចក្តីសន្តោសដោយបច្ច័យ4ការលះនិវរណៈបរិកម្មឈានិងអភិញ្ញាកម្មដ្ឋាន38ប្រការដរាបដល់ការអស់ទៅដោយអាសវៈដោយឯកទេសទ្រង់លិខិតអនា
ដោយព្រះស្ដាទ្រង់លិខិតព្រះសង្ឃគុណទាំងឡាយដោយឯកទេសថាឈ្មោះថាព្រះសង្ឃសាវករបស់ព្រះសាស្ដាដល់ព្រមដោយគុណទាំងឡាយដូច្នេះនឹងបែបនេះបុគ្គលពួកណាប្រាំបីពួកបួនគូដែលសប្បុរសទាំងឡាយសរសើរហើយបុគ្គលទាំងឡាយនោះទុពលិជិតសបួនគូដល់ទក្ខិណាទានជាសាវករបស់ព្រះសុគតទានទាំងឡាយដែលបុគ្គលថ្វាយហើយក្នុងលោកទាំងនោះរមែងមានផលច្រើនសង្ឃរតនៈសម្បីនេះជារតនៈដ៏ប្រណិតដោយពាក្យសច្ចៈនេះសូមសេរីសួស្តីចូលមានទ្រង់លិខិតថាសាសនារបស់ព្រះមានព្រះភាកត្រាស់ល្អហើយជាសាសនានាំសត្វចេញចាក់ទុកបើសម្លាញ់របស់យើងនឹងអាចសោតសូមស្ដេចចេញព្រះភ្នោះចុះដូច្នេះទ្រង់មូផែនមាស រួមដោយសម្ពុតកម្ពុលសាច់ល្អិតទ្រង់ដាក់ក្នុងហັບដរឹងទ្រង់ដាក់ហັບនោះក្នុងហັບមាសទ្រង់ដាក់ហັບមាសចុះក្នុងហັບប្រាក់ទ្រង់ដាក់ហັບប្រាក់ចុះក្នុងហັບកែវមណីទ្រង់ដាក់ហັບកែវមណីចុះក្នុងហັບកែវប្រវាទ្រង់ដាក់ហັບកែវប្រវាទចុះក្នុងហັບកែវទន្ទឹមទ្រង់ដាក់ហັບកែវទន្ទឹមចុះក្នុងហັບកែវមរកតទ្រង់ដាក់ហັບកែវមរកតចុះក្នុងហັບកែវផលិតទ្រង់ដាក់ហັບកែវផលិតចុះក្នុងហັບភ្លុកទ្រង់ដាក់ហັບភ
ប់ឫស្សីទ្រង់ដាក់ហាប់ឫស្សីចុះក្នុងប្រអប់រឹងទ្រង់ដាក់ប្រអប់រឹងចុះក្នុងប្រអប់មាសទៀតទ្រង់នាំទៅដោយនៃមុននោះឯងទ្រង់ដាក់ប្រអប់ដែលធ្វើដោយរតនៈគ្រប់យ៉ាងចុះក្នុងប្រអប់ដែលធ្វើដោយឫស្សីបន្ទាប់ពីនោះទ្រង់ដាក់ប្រអប់ដែលធ្វើដោយឫស្សីចុះក្នុងហាប់តែធ្វើដោយឈើខ្លឹមខាងក្រៅទពុះលេខ75ទ្រង់រុំដោយសម្ពុតប្រថាប់ត្រាព្រះរាជចលាចកត្រាស់បង្គាប់អាមាត្យទាំងឡាយថាអ្នកទាំងឡាយចូលតាក់តែងផ្លូវក្នុងស្ថានទីដែលនៅក្នុងអំណាចរបស់យើងធ្វើឲ្យមានទទឹង8ឧសភៈស្ថានទី4ឧសភៈត្រូវឲ្យស្មើល្អអ្នកទាំងឡាយចូលតាក់តែងស្ថានទី4ឧសភៈត្រង់កណ្ដាលដោយអនុភាពរបស់ព្រះរាជាបន្ទាប់ពីនោះទ្រង់បញ្ជូនទូតដល់អ្នករាជការខាងក្នុងថាចូលប្រថាប់ប្រដាប់ដំរីមង្គលចាត់បលាំងលើដំរីនោះលើកស្វេតរឆាតធ្វើថ្នល់ព្រះនគរឲ្យស្អាតល្អតុបតែងលម្អដោយទង់បដាដែលស្រស់ល្អដើមចេកឆ្នាំងទឹកដែលពេញដោយរបស់ក្រអូបធូបនិងផ្កាឈើជាដើមចូលធ្វើបូជាបែបនេះក្នុងស្ថានទីគ្រប់គ្រងរៀងខ្លួនដូច្នេះចំណែកព្រះអង្គទ្រង់ប្រដាប់ដោយគ្រឿងអលង្ការគ្រប់យ៉ាងដែលមានកងកម្លាំងព្រមទាំងតន្ត្រីគ្រប់ប្រភេទហែហមទ្រង់ត្រិះរិះថាយើងនឹងបញ្ជូនបណ្ណាការទៅដូច្នេះស្ដេចទៅដរាបដល់ទីបំផុតព្រះរាជាអាណាខេត្តរបស់ព្រះអង្គហើយបានព្រះរាជទានព្រះរាជសារដ៏សំខាន់ដល់អាមាត្យហើយត្រាស់ថាមនាលបាព្រះរាជាពុកុសាតិព្រះសម្លាញ់របស់យើងកាលទ្រង់ទទួលបណ្ណាការនេះកុំទទួលត្រង់កណ្ដាលដំណាក់នាងស្នំកំណាន់ចូលស្ដេចឡើងព្រះប្រាសាទហើយទ្រង់ទទួលចុះលោកព្រះរាជទានព្រះរាជសារនេះហើយទ្រង់ត្រិះរិះថាទពលលេខ76ព្រះសាស្តាស្ដេចទៅកាន់បច្ចន្ទប្រទេសទ្រង់នមស្ការដោយព្រះបញ្ចង់ប្រទេសស្ថានហើយស្ដេចត្រឡប់ចំណែកអ្នករាជការខាងក្នុងទាំងឡាយតាក់តែងផ្លូវដោយទំនងនោះឯងនាំទៅនៅព្រះរាជបណ្ណាការចំណែកព្រះបាទពុកុសាតិទ្រង់តាក់តែងផ្លូវដោយទំនងនោះតាំងពីរាជសីមារបស់ព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យតាក់តែងព្រះនគរទើបទ្រង់ធ្វើការទទួលព្រះរាជបណ្ណាការព្រះរាជបណ្ណាការកាលដល់ព្រះនគរតកសិលាបានដល់ក្នុងថ្ងៃឧបោសថចំណែកអាមាត្យអ្នកទទួលព្រះរាជបណ្ណាការទៅក្រាបទូលព្រះរាជសារចំពោះព្រះរាជាព្រះរាជាទ្រង់ស្ដាប់ព្រះរាជសារនោះហើយទ្រង់ពិចារណាកិច្ចដែលគួរធ្វើដល់អាមាត្យទាំងឡាយអ្នកមកព្រមទាំងព្រះរាជបណ្ណាការទ្រង់កាន់ព្រះរាជបណ្ណាការដាច់ឡើងទៅកាន់ប្រាសាទហើយត្រាស់ថានរណាកុំចូលមកក្នុងទីនេះទ្រង់ឲ្យធ្វើការរក្សាត្រង់ទ្វារទ្រង់បើកព្រះសីហបញ្ចោទ្រង់ដាក់ព្រះរាជបណ្ណាការលើទីផ្ទំចំណែកព្រះអង្គប្រថាប់អង្គុយលើអាសនៈក្រោមទ្រង់ទម្លាយស្នាមប្រថាប់ទ្រង់ដោះគ្រឿងក្របដណ្ដប់កាលទ្រង់បើកដោយលំដាប់ផ្ដើមតាំងពីហឹបធ្វើដោយឫស្សីទ្រង់ឃើញហឹបដែលធ្វើដោយក្លំច័ន្ទ
rung trẻ đi tha, chứ mua tha mà hà bạ đi vì rẽ đi, nâng mần biên đo rất là nạ, đỏ tây. Tụ bố lấy chất sắp rằm bí rất là nạ để cô sắp bàn cạc làng hơi. Khân ông mà châm mà bật tích bật bật còn lúc nắp nụt, rung bác hấp nụt hai trung tùm lê nam và tháp trẻ rí chất lạch chân nạ. Rung bác xâm bút cầm bố rẽ biên sách là ất chàng bì kháng, rung khơi phai mì, bà ông rung liết. Phải biết nụ chánh trong trẻ đi thang ả xó, tương lai của bình chất nả nọ, miên tầm hôn phần khía, miên rục biếp riêng rồi miên trùng buồn. Đối chân này trong bà rốt làm bây những trùng an bà rộp tăng ẩm bị đám, bà sau mà nó đại miên cầm lăng bằng các lăng đo bà ông. Trùng an hai an tiết lâu bà phút được quân tương lai thà, bà ta thả quân trùng ốp đặc lăng hai khổng lục, rồn đau bà lô mìa bà buôn mơn rồn đau cổ miên. Trong bà lô mía ngô làng, bà ông trông mân triệp đo sạch đây đây bà ông bà tháp chờ. Rước bà tháp ông cối lụm đạp nốt bay tách đỏ miên cầm láng giang cài lế. Bàn cát láng đó bà ông tha dương bàn sạp bà sạch nà. Đã rộp bàn đôi lụm bạc nế sông bây đòi sang cao cáp trúc à sài sầm lành. Bà ông cao mân ai đạp bày trông an to tứ. Có bà tháp ông cối rồi hốt đo cầm láng bay tách sọp sụng ngọp. Hai trung bà rốt bà thò mà quân tương lái tỏ tự thà. Bà thò đại bà miên bà phía trả lò hai được này. Bà ông có trung miên bày tệ dạng nụ. Tụ bố lấy chất sắp rắm bấy sông bay khăn ông bà thò mà quân nụ ánh. Bà ông bà tháp ông côi tiệt đò ráp đò sạch đấy. Sngọp nơi cầm lăng bày tệ trung bà rốt bà xong khả quân tương lái tỏ tự tự thà. Bà xong sao vã chiến nhẹ bà đề bạc lọ trong bà xong khả quân sống bày nụ. Bà ông có trung miên bày tệ giang nụ đổi khả nịa. Lùm đáp nốt trung an à nà ban nà sạch tệ ca mặt tháng trong lùm đáp trong cõi bóng ọc. Trung nhang chiên, bộ buôn nâng bộ pram ở cát làng. Bà ông trung nhang về lia ở gần lòng tới đói sạch đầy sốc nông chiến nụ ái. Nẹ đỏ tây na. Rồi mấy mình bán làm bầy khơi, mà hà thắp bà chăm bà ông mùi nhẹ bà nốt. Rồi mấy châu tự bán trùng nhăn về lia, bà mang cần lạc khai ở cần lòng từ đói bà cá được chân này. Nẹ bà nửa cô tương lai bà chung khía khăn ông bà đi chụp viên. Bán thơ ca sài tha chạp tăng bị thay đáy bà đi chia trung tự tùa. Bà đi chạp bà nà ca hỡi, mình miên ca tốt bà nết đo bà nửa cô rứ. Cả tốt mơ sợi xong, mần miên ca, bà đi chờ viên đi chay, bà đi chìa chỗ, trông bà đi chờ tiên bà đi chờ bà nà ca, đáy bà đi chìa xâm lãnh bình chùn mộc. Ôi đo nẹ tổ tù tầng chọc, thò mà đá bà đi chìa tương lai đồng bày trông chìa diêm đồng bày bẩn lòng, xông bày đời cương bà nà ca. Căn dâu bà rì chìa xâm bát rồi bọc bà rì chìa ông khlác đại áo đỏ khuôn. Bà rì chìa rồi bọc bụi dương trông thơ vầy nọ đổi chân ấy. Bà rì chìa trông sạp xâm lệnh sài hời. Thùm bó lấy chất sắp rạm buồn trông bà đồng rì thà. Dương nâng rẻ xa rì chìa xâm bát rứt trời rẻ xa bà sạc đá. Lúc nạp nô bà ông trông biên bà đồng rì thà bà thiên nâng. À mát rồi bọc bà thiên, rồi mấy mình ai đập bây nâng rẻ xài dương trong rìa chế xâm bạc bàn. Dương nâng trô trung túc nâng bà sạch sá rồi bọc bà sạch sá được chứ này. Trung chấp bà khăn đại trung túc lư rồi la bà bật túng cắt bà kê xá. Hai trung bác bà xây hạ bàn chô. Trung nhăn bách bà kê xá. Prom tiếng bà chỗ khám mà này. Ở thế chỗ trong cần đá bò đi xa trá thà nẹ tầng lái. Cần dốc bách kê xà ni. Hai cực cực đi chứ xâm bạc chỗ. Mà hai chôn lược bách bà kê xà nụ lá. Hai sài chứ xâm lên tầy môi thà bò bất bà xà mẹ tì tìm. Bà đi chứ tầng lái chứ mô thà ban. Bà đi chứ bà nà ca ông bì xâm lãnh. Bà đi chứ xâm lãnh hai đồng mê. Đôi bà ông, bà kê xa nâng bà mạc sâu, bà mang bì ông cổ lý, rô bò bà rì chìa, bán miền hời, bán lưu tha bà kê xa nâng bà mạc sâu, bà cót đôi khí liên nâng ca pháp bà chìa rô bò bà phô đi sát nụ ảnh. Lúc nạp đốt rung bà chun mà hát lắp bà chăm bà ông, ai nôm xâm bốt ca xa bà phô bì tiên nâng bát đây, ông bì tìm xa trung ổ tức trong bố bà sát sát át hà, bà rà hòn, bụ na khăn lộp, dương. Bố ổ tư bà rà hòn tàng nô. Đôi chân này hai trung sĩ xâm bốt ca xào vã mùi tàng trung. Tổ bố lấy bạch sập cực đón đọc xâm bốt ca xào vã mùi tàng. Trung sĩ bà trung càng chơi trọt trung bà chừng khrom từ mô bì bày tóng khôn ông bà xà thông. Đói bà đồng rì tha bà bà chìa rồi bỏ dưỡng lọ được tế.
Đôi chân này trông trịp thả Pháp Bà Chia rồi bỏ dưỡng lọ. Đôi chân này hai trông bác thuyền sẽ lại chốc chạm Phép Bà Sát. Có Bà Chia chôn tương lai khơi nhìn sẽ lấy xin trong thuyền. Đang bây chỉ đám tay trăm Phép Đi Chia đúc đã sẽ lại chốc mốc bằng bàn. Bán lưu tha Bà Chia chôn nòm kênh kết thá. Phép Bà Chia cực bút mùi ong mốc đầm bây xâm tay thò mẹ cả thà. Đó Bà Chia rồi bỏ bộ dưỡng. Tay kìa lang lưu Bà Sát hỏi khơi tại tiếp là tháp cho, nâng tiếp là tháp ổng côi dễ đá và đồ bóc bà rì chía tớp đằng thà. Bà rì chía sẽ chênh được hai tớp đoàn khuyên sẽ đồn khuyên tại mặt đoàn. Đối chung không tốt cùng phong cổ lắp lịch không còn đá xa mất được chân học xe ná tặng đọc rạm bầy nẹ. Nẹ nợ cô tặng ốc nâng bô lô cài tặng lái đoàn khuyên. Hai hôm có lộ bốt đại trâm tại sẽ cho căn tây phải đấy. Hai sợi xâm lên khẳng, chấm đáy ám mát tăng lái grab tu chung phúc cô lộ bột nốt thả bỏ bất tử viện. Thôi mà ra bà rì chia tăng lái khăn ông mạch chấp mà bà tế. Tương miên mì dìa chả hẳn xôm bà ống. Mê tác bánh chôn bà rì chả xa tự thả. Đại chú mô thả bốt thả rát tăng lạc bàn cát lãng khăn ông lộ hỏi rư. Tổng bố lấy bác sập mối, át thả cả thả vì phèn cả vẹt thiết tâu vì phèn cả sâu tỷ đọc tỏ. Lộ hỏi rư, bế trung trịp hai xâm sạch diện từ. Sốm bà ông sạch trở lọc cho, dương chưa xâm lanh, rồi bỏ dương, dương nâng xâm lanh nốt, mình miên sạch đầy sạch nìa. Bụ nẹ cho chụp cho, à mát tàng nốt có chốp tam sạch nụ ánh, có lộ bất trùng dốc, chờ trọt xó xê á chìa, à xó trả thà, riêng cho xâm bạc nế, chìa rồi bỏ nẹ nà, rồi bỏ bà ông. Nên nà thơ vơ à xò nì, khăn ông chật lọc đọc bà sá, bà cô nô có bấy áo xò rì, khăn ông bà mà hà nợ chật nụ chiệt đọc bà tê vi bà niêm say vả lì. Cá trông bàn ai thơ vơ à xò đai bà bồ thị sát, thơ vơ hai ỏi miên chật lọc có sách trả lọc từ. Mà hà chún có bàn từ tam plâu đai bà tê vi sạch tứ, có mà hà chún bàn ai thơ vơ à xò nô ỏi miên khăn ông chật lọc. Nên nô cô thơ vơ bà xò nì, tốt lơ xây xa hỏi, bồm đòi cả sạch. Mà chúng kết thả có lộ bột đi, nâng ao chờ stôn rứt tức bùa mọt trong sản tì dưỡng, từ hai đứa chân này cá mình bàn ở vầy. Đại hỏi tới sông bây sầm no sầm bốt co chiếc từ, bán lưu tha có lộ bột nô, miên sẽ đầy cất dạng địch thà. Bệ sát ra rồi bỏ dưỡng sạch chênh, tư mà hà phê ni sạc gồm. Trong Pháp Bà Chia tè môi bà ông ấy, sạch tư tè môi bà ông ấy, dưỡng khám mắt chấm bốt bệ sát ra. Bán lưu tháp bà sát ra rồi bỏ dưỡng trung Pháp Bà Chia hơi. Tôi bỏ lấy bách sạp bí, mình sạch lạng diện trung nâng mình trung, nâng trung mình bẹt sạch bà bạc. Đói hỏi tới sông bây tay mùi chôn trung mình bằng chặt. Mà hà chôn lạng đàm chơ cầm bền, nâng bom dưới đàm của lấy mơ tháp bà Rì Chia rồi bỏ dưỡng. Sạch tới đời chân này có lộ bất kịch thả dưỡng đàm lần ngay. Mình ai đàm bây đằng tư, lần mùi bán tớp sạch. Chốp tạm chúi mùi bụ, cao có lộ bất chiến đẹp sốc khó mau. Tư khá nông phải đấy đại cá đau của cốc, tây bà bát trong sông kháng có bồn, hai miền cực túc bách chia đồng bào. Túc khá về tình yêu cải lợn cao bụ chúi tăng, tì xâm rạ hỡi. Có lộ bất cơ chó ổng bì phá ổng côi các bài cổ thử mùi. Chúi thà nẹ thơ bò đi cảm chướng, rứa cụ khá nông, khá nông tì ổng côi mần miền. Có lộ bất chô, à nà pa, nạ chạm tốt thị chiên, cớp sẵn khót sẽ gây lộn bạc, khăn ông phá lấu sẽ gây đời hót, nâng sẽ gây chụp xa nhang về lì ôi còn lòng tớ đôi sẽ gây trên đó khăn ông chiên. Khăn ông thang hay sẽ ai ca là rôn rẻ làng hới, thư vư ca bạc đế bát sẽ rây ra, đá ở chụp tam bụi cho mùi tiên. Khăn ông về lì ở hà bực bụi cho mùi, tụ tụ bát rô bọc cổ lộn bọt hới đã khá tên đi dạ. Nâng phô chân đi dạ cho khăn ông bà thoai khá tên đi dạ, nâng phô chân đi dạ nốt chia bài chào khá. Mong khá rừng xa mơ nâng đông cổ khá sạp nâng bài khá có lộ bất bí chá là nà sản tí xâm ra bỏ đi phô khá tên đi dạ nâng phô chân đi dạ tổng bó lấy bách sập bấy nốt đôi bỏ đi phô tức ẩm rạch đói tùm nông nốt ta ở tức ọc lâu bì rồi dôi khá và bây dôi khá mở rôi cao sập bì dôi xô bây đường ta ở từ chết khá lâu thuê vót chê tập bốn có đói. Có mình xua tha bà sát đá bà tháp được khá nông tỷ nà, bà hai đạo vầy, bà cổ rốt khá nông bà sát đá. Nâng bà ổng nách đây bà rì chá xa, đáy bà rì chia bình trung bình chùn tư. Có bà rì chia trung bình chùn,
ព្រះរាជសារទៅទ្រង់ធ្វើដូចជាព្រះសាស្តាឧបដឹកក្នុងក្រុងរាជគ្រឹះថាព្រះតថាគតទ្រង់ឧបដឹកក្នុងលោកនេះព្រោះដូច្នោះទើបមិនសួរធ្វើដំណើរទៅអស់40ឆ្នាំយោជក្នុងវេលាព្រះអាទិត្យលិចក៏បុត្រនោះទៅដល់ក្រុងរាជគ្រឹះទើបសួរថាព្រះសាស្តាទ្រង់ប្រថាប់ក្នុងទីណាលោកម្ចាស់និមន្តមកពីទីណាអាត្មាមកពីអុត្តរប្រទេសនេះ ព្រះនគរឈ្មោះសាវត្ថីមាននៅក្នុងផ្លូវដែលលោកមកចម្ងាយពីនគររាជគ្រឹះនេះប្រមាណ40ឆ្នាំយោជព្រះសាស្តាប្រថាប់ក្នុងក្រុងសាវត្ថីនោះក៏លបុតនោះគិតថាឥឡូវនេះមិនមែនកាលតែយើងមិនអាចត្រឡប់ថ្ងៃនេះ យើងនឹងសម្រាកក្នុងទីនេះសិនស្អែកនឹងទៅកាន់សំណាក់ព្រះសាស្តាបន្ទាប់ពីនោះទើបសួរថាពួកបព្វជិតដែលមកដល់ក្នុងយាមវិកាល សម្រាប់ក្នុងទីណាសម្រាប់ក្នុងរោងជាងឆ្នាំនេះលោកម្ចាស់ទពលេខ84លោកដាប់នោះក៏លបុតនោះសូមជាងឆ្នាំនោះសម្រាប់ហើយចូលទៅអង្គុយដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ការសម្រាប់អាស្រ័យក្នុងរោងរបស់ជាងឆ្នាំនោះក្នុងវេលាជិតភ្លឺថ្ងៃនោះព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រួតមើលលោកទ្រង់ឃើញកុលបុតឈ្មោះពុកកុសាតិទ្រង់មានព្រះតម្រិះថាកុលបុតនេះអានត្រឹមតែសារដែលព្រះរាជាសម្លាញ់បញ្ជូនទៅលះបង់រាជសម្បត្តិ ធំច្រើនជាងរយយោជបុះឧទ្ទិសចំពោះតថាគតធ្វើដំណើរអស់192យោជដល់ក្រុងរាជគ្រឹះក៏កាលតថាគតមិនទៅនិងមិនអាចចាក់ធ្លុះសម្ញផលបីនិងធ្វើការកិរិយាគ្មានទីពឹងដោយការសម្រាកតែមួយយប់តែបើតថាគតទៅហើយ នឹងចាក់ធ្លុះសម្ញផលបីក៏តថាគតបំពេញបារមីទាំងឡាយអស់4អសង្ខៃក្រៃលែងដោយសែននេះ ដើម្បីប្រយោជន៍ដល់ការសង្គ្រោះជនបំណងតថាគតនឹងធ្វើការសង្គ្រោះកុលបុត្រពុកកុសាតិនោះដូច្នេះទ្រង់ធ្វើការបដិបត្តិព្រះសរីរៈពីព្រឹកព្រលឹមមានព្រះភិក្ខុសង្ហែហោម ស្ដេចចរិតបណ្ឌបាតក្នុងក្រុងសាវត្ថីខាងក្រោយផតស្ដេចត្រឡប់អំពីបណ្ឌបាតស្ដេចចូលព្រះគន្ធកត់ទ្រង់រងាប់សេចក្តីលំបាកក្នុងការធ្វើដំណើរមួយផ្លែទ្រង់ព្រះតម្រិះថាកុលបុត្របានធ្វើកិច្ចដែលធ្វើបានលំបាកព្រោះសេចក្តីគោរពក្នុងតថាគតលះរាជសម្បត្តិទៅពលេ83ដល់ប្រសើរធ្វើដំណើរមួយរយយោជមិនកាន់សំណល់សម្ពុតដោយហើយទៅសុបីអ្នកឲ្យទឹកខ្ពស់មាត់ចេញទៅ ត្រង់មិនត្រាស់អ្វីក្នុងប្រទេសរាទាំងឡាយមានព្រះសារីបុត្រនិងព្រះមោគលានជាដើមព្រះអង្គឯងទ្រង់កាន់បាទនឹងជ័យវរស្ដេចចេញទៅត្រឹមតែមួយព្រះអង្គឯងនឹងការស្ដេចទៅក៏មិនបានទ្រង់ហោះទៅទ្រង់មិនបំព្រួយផែនដីទ្រង់ព្រះតម្រិះទៀតថាកុលបុត្រខ្មាស់ចំពោះតថាគត មិនអង្គុយសំបីក្នុងយានមួយក្នុងបណ្ដាដំរីសេះរត់នឹងអង្រឹងមាសជាដើមដោយទីបំផុតមិនពាក់ស្បែកជើងសំបីមួយជាន់មិនបាំងឆាតចេញទៅសំបីតថាគតក៏គួរទៅដោយជើងប៉ុណ្ណោះដូច្នេះទើបស្ដេចទៅដោយព្រះបាទព្រះអង្គទ្រង់បិទបាំងព្រះពុទ្ធសិរីនេះគឺអនុបញ្ញចនៈ80មួយភៀមមហាបរិសិលក្ខណៈ32ប្រការស្ដេចទៅដោយភេទដូចភិក្ខុមួយរូបដោយព្រះច័ន្ទពេញវង ដែលអពពកបិទបាំងទុកដូច្នោះដោយបច្ចហាផតតែមួយប៉ុណ្ណោះក៏ស្ដេចទៅបាន48យោជក្នុងវេលាព្រះអាទិត្យលិចស្ដេចក៏ដល់រោងរបស់ជាងឆ្នាំនោះក្នុងខណៈដែលកុលបុត្រចូលទៅហើយនោះឯងលោកសម្ដៅដល់រោងរបស់ជាងឆ្នាំនោះទើបពោលថាក៏ដោយសម័យនោះឯងកុលបុត្រឈ្មោះ ថាពុកកុសាតិមានសទ្ធាចេញចាក់ផ្ទះទពលេខ86មួសជាបព្វជិតឧទ្ទិសដល់ព្រះមានព្រះភិក្ខុគេចូលទៅសម្រាប់ក្នុងនិវេសរបស់ជាងឆ្នាំនោះមុនដូច្នេះក៏ព្រះមានព្រះភិក្ខុសំបីគ្រាស្ដេចទៅយ៉ាងនេះហើយក៏ទ្រង់មិនគម្រាមថាយើងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធស្ដេចទៅកាន់រោងរបស់ជាងឆ្នាំប្រថាប់ឈរត្រង់ទ្វារនោះឯងកាលនឹងឲ្យកុលបុត្រធ្វើឱកាសទើបត្រាស់ថា សច្ចេតេវិខោដូច្នេះជាដើមបទថាអរុត្យទាំងបានដល់ស្ងាត់មិនចង្អៀតបទថាវិហរតាយៈសម្មាយថាសុខាងសក្តិថាកុលបុត្រធ្វើឱកាសថាសូមលោកម្ចាស់ចូលនៅជាសុខតាមអរិយាបទដែលសប្បាយចុះក៏កុលបុត្រលះបង់រាជសម្បត្តិដល់ប្រសើរធ្វើដំណើរ100យោជន៍ហើយបុះនឹងកំណត់រោងរបស់ជាងឆ្នាំដែលអ្នកដទៃលះបង់ចោលដើម្បីប្រព្រឹត្តនៅធម៌ដទៃឬក៏មោក្ខបុរសពូក្លះបុះក្នុងសាសនាហើយត្រូវសក្តិកំណាញ់
tiếng lái miên sức đây cầm nánh bố ả vác chìa đám cổ rộp sẵn cót rộ mê hồn hành bố ả vác rộ bọc bộ cua bụ rộ tây thà than tì nơ rộ bọc luôn chìa cốt rộ bọc dương chìa bọc rộ viết rộ bọc dương đổi chân này lấy khí niếp 120 cột bọc thà lì xây tị sức đây thá bè lô cả niết rung chìa sốc khổ má lợi chìa tập bó lấy 80 rằm bí giáng cây lên trùng con thật con đối tư vẹn vì miến trung cao sẵn thoát cư cầm ra smile nồng ruông chiến năng đại miến cầm tích phai rốt riêng biệt bình smile group đối phía trẻ đẹp bài smile smooth ách mòn nâng ách trung trẻ đám đối tư châu sầm ràm trung cao băng sụ cô là chạy vô và tháp ổng cùi đối sạch cho bè mà hát con thật con đại miến khlâm tức đối chiêu tư vẹn vì miến hãy và tháp ổng cùi được nộp đói bà ca đối chân này bà miên bà phía trung ốp bà đất nông bà mô ha xa mát tệ vũng đái mần lý lõm xông bấy cô lộng bót co chùm ra hình hai cái nông khát tỷ dạ cô xông bấy bà miên bà phía cô trung đo prôm đôi bà áp phí nỉ hà xông bấy cô lộng bót cô đo prôm đôi áp phí nỉ hà bà miên bà phía cái đấy cô lộng bót cái đấy trung cô lê bong riêng chế xâm bát trung bà phân nô xông bấy bà miên bà phía trung miên bà và nạ đôi miên xông bấy cô lộng bót cô miên và nạ đôi miên bà miên bà phía cái đấy cô lộng bót cái đấy trung miên liếp cư xa mát bát tàng phí ông có trung chiếc sát tàng phí ông có trung đo prôm đôi bà áp phí nì hà tàng phí ông có trung bà phân nô ông bí riêng chế trở cổ tàng phí ông trung miên bà và nạ đôi miên tang pi ong trung miệt liệp cư sa ma bát sạch chô căn rôn rô bó chiến chân hơi bà tháp ong côi đôi bà cá đôi chân này đôi hai đô rôn chiến chân từ tập bố lên bát sắp rạm bấy sở lõ giang cài lên có bấy nôm sàn ti tiếng lái chị đám là an đai sạch bạc xây tiếng pi miệt xây hạ chị đám chô mốc sầm đai priếp thiệp chô có nông bộ cua tiếng pi nô bà miệt bà phía trung bình nhang sống bây bà hà rực tế ở các làng thá ta tha cốt chia bộ cố sổ khổ màu thuốc đậm nào mốc ốc xay sắp rạm dôi đói về lia còi phót nục ảnh cua sắp rai xây hạ xây giá trầm tại mỗi plate ỏi bạc nơi hót ổng bí ca thuốc đậm nào đôi chân này vật tháp ổng cuối cho phó sắp mà bắt tại mặt đồng chùm nay con lộ bốt con bình nhang chất ở các làng thá dương thưa đồng nào mốc ốc mùa rôi cao sập bì dối cô đây sập ra bằng tiếp một tô bong sức đây nơi hót rồng ca thưa đồng nào trăm tay môi rồi dẹ có ổng cuối cho à nà ba nạ chạy tốt thầy chiên nụ ai lúc sầm nào đỏ cá cho sầm à bát nốt tớ bù tha ạ thả khao phẹ kẻ vía và hụ tê vẹ rạch tăng chỉ đàm xua tha bà miên bà phía sạch mốc đòi bà đồng rí tha tớ tha quốc nâng sầm này thoát đó có lộ bót mình bền rứ bước hai đã với từ trung bần sầm nái nó loay thả trung bần sầm nái bước hai thả có lộ bốt miên sẽ lấy đời hot trong ca thôi đậm nà mình toàn ngọc đồng ngọc mình ai nhân từ tua và thọt thì sẽ nạp bàn xôm ai sẽ lấy đời hot trong ca thôi đậm nà nốt rồi bóc có lộ bốt ngọc đồng ngọc sân à cha phụ khắc bù thả tổng bó lấy bát sắp rạm bốn thôi mà đá là cô đi chỉ cứ bố bình đôi một nốt mình ngát ẩm pi sầm lấy đọc giang sầm lấy nốt nâng ngọc đôi bảo man pi diêm còn la bảo ông trung rung trăm ca ngọc sầm lấy nốt tớp trung mình sầm lấy nốt mình bên hạt bố bảo miên bảo phía ai đầm bay giang sầm lấy sầm bay bố một lúc ở ngọc rung ngọc bàn đôi an lục phiếp bảo bóc bảo ông trung rung trăm sạc lấy ngọc rung ngọc ẩm pi sạc lấy người hot rung ca thua đầm nào sẵn tớp trung mình sầm lấy bạn đã bắt chẳng nô bắt thà bà hữu tê vẽ rạch tăng bản đò bà mang bì dìm cần lạc bắt thà ế tạ tệ hào xế sẽ gây thà bà miên bà phía sẽ ra trình trạng phò xà mạ bạc hỡi trông thâm mích bà nết đai bà đáp bà đà đôi bà sát bàm giang trông bà lê mơ đôi trông bác xây hạ bánh chô kêu mờ ni không bị miền miên đôi chân nô lúc nạp nô bà ông khơi có một bà trạng khăn nông đai ca khăn nông chương nâng ca nho rừng thốt xây xác ổng côi đôi sò sò khươn đã cọp túc dàng lõ đôi bè bút tà rụp miệng mân nhọp nhó từ trà thả ế tăng ba xa thị cáng nụ khẩu chìa đám bọn đá bọt tàng nụ bọt thả ba xa thị cáo cư nôm một nơi sức lấy chìa đạt là tôi bố lấy khăn sập cột có biết nụ chìa phêu và nạ bông xác cả lần không biết nụ miên sức lấy đôi chân này thả có lộ bút rồi mến bởi vì tôi đã ế đi giá bót để cố chỉ đạt là
prus đôi chân ốc ai thìa bót chì kê thìa để cú chì lạc phá đói bà kà ná có rổ mênh bà bất tức đói bà kà nô khăn ông ai thìa bót buôn giang ai thìa bót bấy giang rổ mênh mình là ồ bất hời vì khâu đa ơ tư đầy tiền lái rổ mênh vô chương tiền lái rổ mênh liệt tư xây xạ rổ mênh nhỏ cái rổ bót vì khâu đầy chô rổ mênh rừng ai thìa bót xô bây rổ bót vì khâu đầy sân rồi mấy mình cố bình chật tái ca bị khâu bóc xâm át trọng tí xâm ra về tháng ngày không phải trả phót ra cầm ra miệt đầy đường chương liền lọ hỏi ông quý chấm rán xâm át thị đáy bật góp đôi xâm át thị buồn nụ ai thì giá bóc rồi mấy lọ có cô lộ bột ni chấm rán xâm át thị ông quý chô à nà pa nạ chật tốt thể chiến cô lộ bột bật góp đôi ai thì giá bóc đôi bật cá đôi chân này ai bà miên bật phía trung bà rẽ vị tạc cá thả có lộ bốt cua chỉ đặt là nó xua thả bà rẽ viên bà phía trong bà rẽ vị tạc cá thả nà hơi cho tạc thả cốt cua nâng xù mờ khla hơi trả xù bà rẽ hai đạo vấy bà rẽ viên bà phía trong mình đăng sẽ kể đây đại có lộ bốt nô chỉ nẹ bố hộ tư bà rẽ ổng rứ xoài thả trong mình đăng mình mềm tái ca mình trả xù bịa có mình tăng lãng ca bịa mình tăng lãng hời tổ bố lấy cái sụp mũi át thác cả thả vì phép cả vẻ thiết tốt vì phép cả số tỷ đọc mình tăng lãng hơi ca sầm đánh rồi mấy mình cắt lãng bố được nộp từ trái xua đầm bây trăm tăng bịa lãng bót thả tích và bà hắn nẹ chia đầy dạng sẽ đầy thá chôn tầng ốc rồi mấy đăng bệ thả thả cốt nẹ rung rồi đôi bút thẻ xây rầy thả bệ nếu bà bột cá đăng nô mần cua ở trá tay bà miên bà phía trung bất băng bà bút thả đẹp xe máy xe đạch tư đói phía vẹn đối chìa rô bọc bì khóc đại trách bần đạp bát mùi rô tớp đăng ban lộng bạc có lộng bót bốc cổ xa tay bồ tam xe đầy bất thả dương mần đăng đói bà cá được chân này xe đầy bất cư được chân nô có lộng bót bốc cổ xa tay mần sko bà miên bà phía nô xông bê bà tháp ổng côi còn ông ruông chiêng chân năng chỉ mồi khỉ lấy kiếp mùi đôi hà sập bí bót thả ế tạ thị hào xe xe đầy thá bà miên bà phía trùng chiếp xe đầy người họt còn ông ca thua đồng nào xe ngọp đồng ngọp hái trùng miên bà đồng rì bót thả ế và ma vụ sáu xe đầy thả có lộ bốt ban an trầm tài xa đã xâm lanh bình chuẩn tứ lẽ bóng riêng cho xâm bát trình bố đầy kết thải dưỡng bàn sạp bà thông mà tê xin á đo bì rú rồi bóc bà tu sập bùa lúc bà bà chìa hỏi có đau plân chứng ngay bà mạng bà này có mân bàn bà sạch đá trách trong tệ bọt thà mà nếu bị khâu thật hạ cốt nâng xâm đáy thô đỏ nẹ có lộ bốt nô nâng bàn sạp bìa đại trách thà mà nếu bị khâu thật hạ cốt tổ bố lấy cái sự bì bà bánh cho sâu tình ý át thà cả thà mà chì mẹ nị cái ô bà rết bà ná sạc cả nở vẹ mẹ phì khai sẽ đầy khăn ông bà rết sổ tôn đỏ bầy đỏ phì tí mô phây bàm bầy nâng xâm đáy thô đỏ nẹ đói cổ rộp rư có lộ bốt nế đôi chì nẹ lên sổ ra đại cáo cổ hai nâng đôi đồng rây để chốc bệnh đồ chân hồ bố đồ chân hồ có lộ bốt ca bạch nha đò cả sạp đôi sạc đầy cổ rộp tớp tù thà ế và má vũ sáu đồ chân này lấy kiếp mùa đôi hà sập bấy bót thà chạ thiê tổ đó ạ dàng sạc đầy thá bệnh miên bạch phía mần trác vọt bạc đề bát chậm náy khẳng đáp đôi có lộ bốt tại trung bà rút đồng bây trác bạp vipassana lẽ khả nạ bọt đầu đáy miên sập hiếp xôn tụ tê dàng cài lấy đáy chia bà tốt than nây bà rà hạt ông bí khẳng đàm bất hời bộ bà phía bà đệ bà tia rồi bỏ bộ cổ ná mần tôn bò rì xót bà miên bà phía cổ trác bạp bộ bà phía bà đệ bà tia đi cư sơ là sang bà rạ cả khung krom thuê nông ẩn tri chẳng lái phép chỉ nét đăng bảo mãn trong phổ chôn ca bảo cóp rưỡi rưỡi nơi sẽ đầy phía diễm chỉ cường phía sát thom bảo bí chiên buôn to bộ cố nục môn tái bộ bộ phía bảo đệ bảo tìa nốt rộ bộ bộ cố nát bộ đề xuất bảo miên bảo phía trông mần trác bộ bộ phía bảo đệ bảo tìa nốt tái trác bảo bí bác sản án nục ảnh đại chia bà tòa thán lấy bà rà hát đó bà cổ nô có bộ bà phía bà lệ bà tìa rồi bà cổ lộ bốt bà rì xót hai bất giảng đô cổ lộ bốt nô an bà xa hai lăng can bà sát đó bà xa nhang à nà ba nạ chặt tốt thầy chiên áo cạt lăng hai tổ bà lê cao sập bấy tớp thua đầm nào rồi hốt đó ốc mùa rối cao sập bì dù nhang kích cổ đồng chiên áo sầm rạch sông bây xa mà nế
sau rồi bóc con lộ bột nốt có bó rịt bố bố đủ đổi chân hồ. Bà mẹ bà phía tư mật trác bộ bà phía bà rễ bà tía tài trông bà rốt. Đồng bày bà trác bà rác bì bà sà ná lẹ khả nạ. Đại miên sự phiếp xôn tổ tế giang rảy lến. Đại chia bà tốt than lấy bà rã hát bà nô. Đó có lộ bột nốt bà ná bót chàng nốt bót thà. Cha thiê tổ ráo bán đo thiết bà mùi. Miên tay bà rốt mần miền. Có bà miên bà phía trung sầm nay đói vật thấu đại miên khổng tỷ ná trung sầm nay vật thấu. Đại miên đại vật thấu đại mần miên khổng tỷ ná trung sầm nay vật thấu đại miên đại vật thấu đại miên khổng tỷ ná trung sầm nay vật thấu đại mần miên đại vật thấu đại mần miên khổng tỷ ná đối bịa bù mộc ní có bấy ở bực đá đòi này đại bù hai khổng sa phía sở vẹn sâu nổ ai. Tại trong thiết tố vị phèn kẻ sốt này, bà mẹ bà phía cao, nâng trung sầm nay vật thọ đại miên, đói vật thọ đại bản miên, từ trung trách giảng nụ. Bà sân bà mẹ bà phía trung lẹ bong, bành nhạt thà, bà rốt trách tha thiết bà nọ. Hai trung đắc bà hà rực tây, có lộ bọt co có bấy đo nữ, sẽ lấy phèn xa mà rộn đầy. Mình ai từ tu bà tích ta bán, bà được nó bà tạ thả cột. Tập bó lấy cái sập bùn, tập trung lấy bảnh nhát tha bổ rõ đôi lục đạp trác trăm tài thá. Bảnh nhát tha sát rước bổ rõ rước bổ cua bổ nọ. Đôi bó rõ mát chmô tha sát bằng biến trung đạc bà tê khổng bà thó trăm tài thá thiết bổ nọ. Trác tốt khổng á năng cả nạ sâu thá. Tập tha cốt nâng oi chạm thức phò bấy đời chân này. Bà miên bà phía trác giảng đi đôi ả chá. Oi riêng sâu lập bạc đôi phía xả nô. Rồi chỉ nét chát trong phía xa đỏ tầy. Trong thiết tôi bị phèn gật sốt nốt thiết bà mối đọc bọc bọc cổ nốt. Rồi đối chứ nốt bọc cổ nốt tớp chứ mục thả. Miên thiết bà mối. Miên á thị bài thá lúc rồi mấy trăm bọc cổ ná thá bỏ rõ bọc cổ nốt. Miên thiết bà mối có khổng tỷ nì. Đói bọt mắt có miên trăm tài thiết bà nốt. Có bọt thả bó thị sáu. Cứ miên trăm tài bà nhạt sốt bây khổng bọt đỏ say. Có miên đây đi đổi khỉa bà tất thàn. Hào thà à thật thàn khổng bọt nít thà chạc tổ ra thật thà náo. Sẽ đây thà miên à thật thàn buồn. À thị bái thà mà nếp bị khổ. Bố rõ ní. Miên thiết bà môi. Miên phép xa dạy tà nạ bà môi. Miên mà nô bạ vị trà rạc đọc bà mấy đổi chân này có lộ bọt nô. Trò lọc ổng bi thiết nụ ảnh. Căn dốc à ra hát đáy lô. Bụng bố bổng phót tăng nơi khổng thả nạ buồn ní. Căn dốc bà đẹp ả rả hạt. Bố đủ chân nô tượng chú mô thả. Miên ả thật thán buồn bót thả. Giáp thát thạch tăng bàn đo tăng nơi khổng ả thật thán bụ nà. Bót thả mẹ nhé xa hóa. Nắp bà văn tàn tệ. Tổ bố lý cao sập bàm. Bàn đo bàn miên kể lấy chìa cướng sống có. Rập rất tờ bót thả bụ ní. Săn tàu tệ với trẻ tệ bàn đo bụ ní. Chia bà khảy nà sọp hai thả sọp hai rồi lột hời. Bót thả bánh nhang nắp bà mách chìa dạ. Sẽ đây thả mân gọp bấy bà mát. Sở mà thị bà nhá nâng bì phát sản á bà nhà. Tăng chìa kháng đảm đã bấy chạc lúc ả rá hát tập hóa lập bà nhà. Bót thả sạch chạc mà nốt ra khảy dạ. Sẽ đây thả gọp bấy đẹp xa. Và chạy sạch chạc tăng bì đảm đã bấy thư vơ ở chạc bác nữ. Bó đó mắt là sạch chạc cứ được biển. Bót thả chạc kẹt mà nốt bù dị khảy dạ. Sẽ đây thả gọp bấy chạm ráng ca lê bong kể lê. Ông bí kháng đám đục ai đã bày thuơ ca lê bong kê lê chàng buông đói ả rá hát tà mẹ. Bó tha săn tệ mê vẹ sao sực khảy dạ sẽ đầy tha cọp bây sực xa. Cả sngọp rộng ngọp kê lê tăng ông bí kháng đám đục ai đã bây sngọp rộng ngọp kê lê chàng ốc đói ả rá hát tà mẹ. Bệnh miên bà phía trạc bộ bà phía kia thật than chàng lái miên xa mà thạ vi pa sà nà bà nhà chế đám đi. Đã bây bà giáo đo ca xâm rách ả thật than chàng lái. Miền bà nhà thật than chỉ đá đôi bà cá đủ chân này. Lấy kênh mở rối hà sập rám bót thả phép xa dễ tận năng. Sẽ đây thả ai dễ tận năng cư ả cà rã rộng bót phép xa. Tổ bố lấy cao sập rám mùi. Lấy kênh mở rối hà sập rám bí. Bót thả bà nhà thật than nó chỉ đá hợp có bây chiếc đôi ổng nái nơi bà nhà tiền lái. Miền ả rã hát tập hóa là bà nhà chỉ đá hợp. Đá bàn phù hơi khổ nông bót mùn hay lời ní. Chỉ ca bố đo bót thả, đáy chìa thò,
Đại bộ cô tăng nở hái mẩn miến kể lấy chỉ cương sống cỏ khuôn, nâng kể lấy chỉ cương bỏ lạ, bỏ bật tớ đói ẩm nái nơi mía kia đại tăng thuộc hời, tay kia sầm rách ả rá hát hời. Cách đòi biết thả, mân có bấy bỏ mát trong bánh nhà chỉ đám, rồi mấy mẩn miến tiệt bỏ miến bỏ phía, trùng tăng miến tỷ ca đại miến thiết chia lùng đáp khuya hái. Cá nâng trông chạy bị phèng đòi ổng nái tam thò bỏ nọc. Từ trách biệt tha mân có bấy bỏ mát trong bánh nhát đồ chân này chỉ đàm. Đói bỏ cá đồ chân này. Xua thà trong bát tờ kia thà nụ. Nẹ na bỏ mát trong bánh nhá. Nẹ na mân bỏ mát trong bánh nhá chói thà. Bộ cô na buộc nông sát thà ni. Hái chỉ châm chỉ vứt đòi ảnh nế sở nạ mà phầy muối. Vì thì đói ẩm nai cam miên với chè cam chè đào mình ai đập bay tăng chất tập bát đói xong cua đò pa bị chía bọc cua đi xem một tháp bờ mát không bằng nhà chậm nai bọc cua na buo không sạch na hơi tăng được không sờ liên sốt và put thở vai chân nã tập bò lấy cao sấp làm pí sa ma tiên thụ đống đại chia ti sập bài liên cam bát than đại pinh chất à say xe na sơn nã đại ngạt vừa cả sân bò để cam nhang sa ma bát ở cá hết lần sám rách vi pa sa na tha trong ngày ni ai dương nương sám rách bệ a ra hát đồ chnay trách tơ bồ cù ni chmu tha mân pro mát trong bảy nhà tái trong sốt ni bàn tra đo sực đấy mân pro mát trong bảy nhà nốt đòi ẩm nái nơi thiết tổ cam mặt hàn chậm nay bịa na có bảy pô trong thiết tổ cam mặt hàn nốt bịa nốt bàn pô tục hơi trong sốt chẳng lái miên hát thệ và tu bồ mẹ sốt chỉ đàm không ca muốn nục ai không sốt đi miễn ảnh hữu sẵn thích đôi chậm phút thả to ông bì nô và thốt đầy dương nơi sao tiệt cứ vừa nhiên đôi chân này rô ban tra rô bà ca mặt tháng không ca muốn hời ai lời ní bà mê bà phía đầm bây đường trung phá xâm đáy ảnh hữu bà ca mặt tháng đôi ông nái về tình yếu từ trung bà rô bà tê sản ní ảnh hữu bà ca mặt tháng ní ná đã chiêu vì nhiên thưa được cam đói ẩm nái vì phát sản nà đã vì khâu ní có bấy đo trong thiết chẳng lái miễn bạc thả vây thiết chìa đàm bè miễn bạc phía xông bấy trung sầm đáy chạy à rút bạc cam mặt hà nô đói ẩm nái vì nhiên là thiết từ trung bạc rút tế sản nà nì tập bò lấy cao sắp rạm bầy lấy khuyếp mùa rối học sập bầy bà đá bọt chẳng nô bọt thả à vẹ xay sạch tế sẽ đầy thá nâng nơi xó đậm bấy bởi dõi dõi vầy nâng nơi xó đậm bấy bởi dõi đồ ca sầm đầy rồi bóc bè sạch đá nâng đậm bấy bởi dõi đồ ca chạc lúc rồi bóc cổ lục bột bót tha bà rẽ sốt thang bàn đó bà cha ổ bạc kể lệ bót tha bà rẽ dõi tìa táng bàn đó bà phẹ ra xa cư phô rộ phòng bót tha sổ khăn tệ bế bà chia nỉ tệ sẽ đầy tha rồi mấy đăng chứ bác thả cá dương sòi sốc cho một thác sòi sốc khẩu vế tình địa. Giống mấy con ông bót chẳng phí đỏ xách có ní đổi khí nìa. Có ba vế tình địa cả thả ní. Mình ban trác túc con ông ca mùn sáu có cua bật tử đầm bây trác túc con ông sốt ní. Có vế tình địa cả thả nốt ban trác túc hơi. Con ông sật tấp bật hán nốt ai bước đổi chân nốt. Có vế triếp đòi ní để bố hơi con ông sật tấp bật hán nốt cho. Bót chỉ đám giả ní thả. Sốc khả vệ tệ nỉ giáng ban bố tục hời. Đảm bây xâm đáy ca cạt lang nâng sạch đây rồi luật đói ẩm nái và chạy. Lấy khniếp mùa rơi hốc sập bốn bọn đá bót chẳng nộ. Bót thà sốc khả vệ tệ nỉ giáng cư chia và cháy nấy. Sốc khả vệ tệ nế xông bây khả nông bót đỏ sách chẳng lái. Còn nấy nế đổi khnìa. Lấy khniếp mùa rơi hốc sập ra muối. Bọt tha ổ bay kha dế vẹ á vẹ sách sạch tệ. Sạch đây thá có sạch chập. Có sơ chấp cái mục đà tổng bố lấy cao sấp rạm buồn. Đái là ai cha chỉ nét chát không ca thua cao bình ý krom bích. Đói mà chua dục mục đã vì lỡ bản thái tiết không bật tiết sạch bày. Cá thua ca krom đói ẩm bò. Chúng mô thà thua cương bật đáp miên cổ vơ thì chia. Đói cao mục đá nâng sầm nánh cao mục đá chỉ đám. Giàng nà có lộ bọt ni. Cao mà nét xí ca ra nơi ca mặt thán đại bệnh miên bệnh phía trả hỡi. Chúng mô tha thua ôi chụp niên đời chân học đại. Bố đời chân học rút bà ca mặt thán cái đấy à rút bà ca mặt thán cái đấy. Bàn ca lãng rồi hát đôi bà ca đời chân này. Lúc nạp nô bệnh miên bệnh phía từ trả thà to ổng bì nô và thốc đại nơi xó. Cứ ổ bày ca đời chân này xua thà
Nó sao đảm bây ở vấy xoay tha đảm bây trung sầm náy đói bà ông ai à chà phụ khắc phù thá đảm bây ca sầm rách rồi bọc cô lập bọt đổi chân ách là biết nụ mần cua càng dục cô lập bọt ban an riêng chà xa rồi bọc sầm lánh bàn chô lưu tư đây bà sạt nhăng à nà pa nạ chạm tốt tà chiền ở cả thái có ban à nà pa nạ chạm tốt tà chiền nô rồi mê nhăng giết nà cách rồi bọc cô lập bọt nô đại thư đồng đào mốc rồi man bọt nây oi sầm rách bố được chân ốc tớp đưa so tài ca trách rồi bọc bè sạch đá bọt nô có khăn nông thả nạ ni bè sạch đá trách cun rong rù pa và chạy đại chiên đọc cô lập bọt bố bàn tớ bố lấy mờ rồi cột trách tha mà nếu bị khẩu rù pa vẽ trả rạng chạm tốt thể chiến ni chùm niên đôi chân này bót thả bà rẽ sọt thố chỉ đàm chỉ ca sầm đánh cút nây ổ bài khá nục ấy bót thả ốc căng bèn thầy dạ cư đắc rồi ngược lương lược cơ bường bót thả á lệ mẹ bài dạ sẽ cái đây thả đắc rồi ngược lương chốc nông cơ bường nục hỏi đốt lương sngọp đòi sngọp ỏi lương chai sầm thố sầm thầy bót tha ô ca mụ khế bạ khẽ bày dạ sẽ đầy thá kiếp rồi ngược phương đắc lư rồi ngược phương rư đắc rồi ngược phương lư rồi ngược phương nụ bót tha ni hạ táng cư miên bẩn tư để nốt trình hời bót tha nâm ni tạ cá xào váng bán đo miên tức ẩm chót hồ trình hời bót tha ấy và mê vẽ khao sẽ đầy thá trung sầm này quân thả chạy tốt để chia nu bài khả nì rồi mây miên đậm bây bởi giáo đỏ thó đài nhạc bà thân á khổ nông bản đa thó nì cư vì bà sả nà ạ phải nghĩa nì rôn phèo vô cạ càng tệ đối miệt nụ rồi mây bởi bởi tớ đậm bây chỉ cương bởi đáp đai cuối bà thân á nâng trời cả hai được chân học xua thà có bố hai đỏ vấy bà miên bởi phía tư mật ra tốt đảm bây sẽ đây bỏ đi xuất chạy sẽ đây bà thác rong rô ba vẹn trả lại cho tất cả chiến ní tái trả vì cùn nó chạy thà bà rút ca bà càng móm sẽ đây bà thác rong chạy tất cả chiến rồi bỏ cổ lộ bốt miên cầm lặng bà nâng cọp bây trả tô sau cổ lộ bốt cò nâng cọp bây đo sẽ đây sòng sai sẽ đây phèng xa mà rộng đấy thà tùm bố lấy mưa rồi át thạ cả thả bà bánh cho số tình ý mấy chí mẹ này cài ô bà rết bà nát sạc cả nở vẹn mẹ phía khai sẽ cái đấy không rè sổ tón là bày đỏ lấy một phây phạm bày xa mà rồi đấy thả cá dương bù hai thơ đầm nào mâu rồi hốt ô mưa rồi cao sạc bì dù chá tốt thầy chiên ni nhàng diên là cách oi xa mà rạch bàn dương một căn phơi bọn này có một hai đồng bây sức đầy trầy ốc đó chiên là sọc bệnh miên bà phía trả tu này thô đại bà nật bài bà ní trung chiếp tựp trả rứ trung mạnh chiếp tựp trả đôi chân này bà đôi chân nó bệnh miên bà phía tựp trả vì cùn khổng bọt này thả tạ tẹt nụ thèm mén đôi chân này à rù pa vệ trả đại chiến chứ mua thả thò à rù pa vệ trả đại chiến hào thác à nụ thò rù chìa thò bằng đôi tam à rù pa vệ trả đại chiến nụ mà giáng tiệt với ba cái chiên chứ mua thả thó cầu sau là chiên chứ mua thả ả nốt thỏ bót thả tệ tụ ba tiền ý cư ca căn vô thỏ nốt bót thả chạy răng ti khẽ mẹt thiền nắng bán đo rồi hốt ốc bi mờn cạp có biết nụ trả đôi ẩm nái nây bị bá xong bây krau ẩm bì ní có biết nây đổi khỉa bệnh miên bà phía kìa trả quân rô bò à rô ba vệ trả chiến đói về rác buôn dạng này hỏi ế lời nê cá nâng trung sầm đầy tu nây à rô ba vệ trả chiến nô tớ trả thả nô đăng chế bác dạng này chiến đám bọn đá bót tàng nô bót thả tớ bó lấy mưa rồi bí xong khả tạ mê táng sẽ đầy thả nông bà thông mà prung mà lộp nô à rô bà prung tì môi miên ả dụ bí mờn cạp cọ bật tay bệnh miên bà phía trông thơ chất nô áo chiệt ca tạ tánh cứ sẽ đầy xâm rách đói bà mồ mô có trung rộng mê thơ ả dụ nô mần tiền mần dừng dù mần bật bà con môi được dạ miên ca khlê tư bài thê nâng rộ lột tư chiệt thó mà đà bần đôi tam cả ca chuông trâu chửi rìa nhòm nhí đá mô đà nát cớp sẵn có tăng được sẵn tốt mần biên ở vây tỏ tăng mần biên tỷ buôn sẵn ngóm mần biên tỷ bưng mần biên tỷ bụm nế ả sầy xôm bây khá thúc với nhiên nàng cha dạy tà nát chìa đám còn nấy nít đổi khỉa
ឥឡូវនេះការនឹងទ្រង់កាន់យកទេសនាដល់កំពូលគឺអរហត្តទើបត្រាស់ថាបុគ្គលនោះនឹងមិនរំពឹងគិតដូច្នេះជាដើមដោយពេលតែឆ្លាតឃើញការប្រែប្រួលនៃពឹសហើយធ្វើឲ្យពឹសឃ្លាតចាកទីឲ្យឡើងខាងលើមិនឲ្យពឹសជ្រាបត្រង់កឬសីស័កយ៉ាងពឹសធ្លាក់ចុះក្នុងផែនដីយ៉ាងណាព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់សម្ដែងគុណក្នុងអរូបាវចរៈឈានដល់កុលបុត្រដូច្នោះដែរកុលបុត្រលុះស្គាល់អរូបាវចរៈឈាននោះហើយគ្រប់សង្កត់សេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងរូបាវចរៈឈានតាំងសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងអរូបាវចរៈឈានក៏ព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់ជ្រាបដល់កុលបុត្រនោះទពលេខ103អដ្ឋកថាវិភង្គវៈធាតុវិភង្គសោទី10គ្របសង្កត់សេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងរូបាវចរៈឈានហើយទើបទ្រង់សម្ដែងទោសនោះទាំងអស់ដោយបទតែមួយប៉ុណ្ណោះថាសង្ខតមេតាំងដូច្នេះដល់ភិក្ខុអ្នកមិនទាន់សម្រេចមិនទាន់បានអរូបាវចរៈឈាននោះថាឈ្មោះថាសម្បត្តិក្នុងអាការសណ្ឋានចាយតនៈជាដើមនោះមានក៏អាយុរបស់អ្នកបានអាការសណ្ឋានចាយតនៈជាដើមនោះក្នុងព្រហ្មលោកអរូបព្រហ្មទី1មាន20000កាប់ក្នុងព្រហ្មលោកទី2មាន40000កាប់ក្នុងព្រហ្មលោកទី3មាន60000កាប់ក្នុងព្រហ្មលោកទី4មាន84000កាប់តែអាយុនោះមិនទៀងមិនយឺនយូរមិនពិតប្រកាសប្រព្រឹត្តទៅមួយរយៈមានការឃ្លាតទៅបែកធ្លាយនិងរលត់ទៅជាធម្មតាបណ្ដោយតាមការកើតត្រូវជរាញោមញីដែលមរណៈគ្របសង្កត់តាំងនៅក្នុងទុកមិនមានអ្វីតតាំងមិនមានទីពួនសងំមិនមានទីពឹងមិនមានទីពំនាក់អាស្រ័យសូម្បីបានសោយសម្បត្តិក្នុងព្រហ្មលោកនោះក្នុងឱកាសនៃពិធីរាប់បាតបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565នាពេលខាងមុខនេះសូមពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតព្រះធរមេត្តាចូលរួមចូលកសាងមហាកុដិនិងសាលាបាលីដែលកំពុងដំណើរការសាងសង់និងបញ្ចប់នៅជាន់ទី3សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះរីឯសម្ភារៈដែលត្រូវខ្វះខាតនោះរួមមានកំពូលត្រៃសូលបានយកមកដាក់ជាសមាគមគ្នា100នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន150ដុល្លារហោជាងមហាកុដិនេះនៅសល់ទិសខាងត្បូងមួយហោជាងនេះមួយថ្លៃ1500ដុល្លារដោយឡែកការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់សង់បណ្ដោយ18ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ឯនេះវិញចូលជាសមាគមគ្នា200នាក់ក្នុងម្នាក់ម្នាក់ចូល600ដុល្លារនោះបច្ចុប្បន្ននៅខ្វះចំនួន28ឈ្មោះទៀតការចូលជាសមាគមគ្នា400នាក់ម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យ600000រៀលឬស្មើនឹង150ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន300ឈ្មោះទៀតរាល់សំណងទាំងពីរខាងលើប្រសិនបើញាតិព្រះធរពុំមានលទ្ធភាពនិងធនធានទេនោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមតាមសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយតំណាក់តំណងចូលបច្ច័យកសាងឬសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាមកខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 660និង550ឬ015 660និង550ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពរីករាយរងចាំទទួលស្វាគមន៍មហាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ពេលវេលាសូមអរព្រះគុណនឹងសូមអរគុណសាធុសាធុពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដល់ពងពួកប្រមាណជា1ម៉ោងមុននេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយទើបទៅបានតាមដានព្រះសម្បត្តិស្ដាប់និងសិក្សាជាមួយនឹងកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយចេញពីវត្តត្រពាំងធូបសសរ108ដោយកម្មវិធីរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាព
sống lục hòn cái, tráp vai bằng cùng, nâng chấm rán phổ lìa, khuyết cha thì sao tận trí giả rộng, nơi phút thông bồ lì sạc chí nhạc sạp, bao sức đây á lọc á lại trăm con nét sần chọc, nơi tư dưỡng sống sân lìa thả, nâng vơ một chuột kìa xa chìa thay bà đòn kiệt, nơi thang ngày xài, tán cư vì lìa, nâng món tỏ tài là. Muốn thân mình chọc này, tôi ra bầu cùng nhóm bạc cả là hòa thiếp xôm nước nơi mô hát của sọ lấy ra khó mà ra tầm nạc đi khoai, rộp kiện, nâng chùn trong cuộc mô hát của thầm bồ đề sạc mai khai mà đại diện nhiếp của đất thỏ nơi tôi chăm bạc lì kia này chạc có đối chuyện nơi lớn sẽ còn lục tầm mũ xôm ban trong bạc là cọp nâng bạc cọp đôi nơi bạc của thầm bồ chẳng lại muốn bạc cả nâng sâm phát đẹp bầy, cư banh nha sâm phát, vết chia sâm phát, nâng nập biên nha sâm phát, cớp cớp rẻ ống, nâng cớp cớp nghĩa, công bầy liếng liệt lời, khá nạc về ní, tu bè bụng cúng, nhóm bè tàn là hòa hiếp, nâu và ní, bà thiên này các mô vị thịt sai sẵn lấy bè phút thật sạch ná, sốt lùm hòn cài cáp đa mạc sạc khoái bụng cúng lìa, nâng sông châm rán phổ liền, sông ọ bệ quần, nâng sông ọ quần, sông ác nụ mô tẹ niềm.